Merhaba, ben Gupse Özay. Yeni anne oldum ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Nasıl mı? İşte böyle. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. Bu benim harika kombinim. Bu da benim sessiz sürünme yeteneğim. İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da bebem naturalle bebeğimin en doğal hali. Doğal bambu lifleri içeren Bebem Natural, yeni yapısıyla sıvıyı hüp diye emer. Organik pamuk özüyle popişini kuru tutmaya yardımcı olur. Annelik gibi doğal. Bebem Natural. Mutlaka deneyin. Hayattan Türkiye'nin markası Bebem Natural.